Ka kimu zo hia leh? Hih lam neh pian ning e. Halleluiah. Pasian i geelna sungah hih banga mipih Zomi laizom a kuamah peuh ciat tawh ka kimuh theih maninah a masa penpen a hun hoih hun manpha hong pia i biak a nungta Pasian tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua khit cianginah US leitang kong sik theih nading unah hong madingpi pen le hong gelsak, vai khempeuh vaipuak hong laksak ahi Zomi Innkuan USA makai khempeuh le a munmuna om Zomi Innkuan USA makai khempeuh le tua khit cianginah zin hong do, lengla hong do a hong buaipih, vaksuk vaktohna a mate, i sit lo taka amau i neihsa lamsa hong hawm Zomi u le nau a kuamah peuh tungah ka lung uh dam mahmah hi cih pen a masa peninah hong gen nuam ing in. Mimal kipulakna tawmcik, a sau lo khat maw hong nei ning in. Kei pen ka min Cing Van Kim hinah, ka pa pen, ka pianna ka pa pen Gin Sian Pau hinah, ei Zomi sungah Zolai tawh, a diaka Zolai tawh article tampitak maw hong gelhkhia, Zomi lai gelh khatinah kiciamteh hi in. Tua khit cianginah amah pen Tonzang, Khualui Tonzang hi ka pa. Tua khit cianginah ka nu pen Ngo Kang Cing hinah, amah a khualui pen Thuklai hi in. Ka pa i nu pen ka pi maw, ka pi pen cianga Guasing hi inah, tua teng kigawm ni nia maw in. Ka nu i pa pen ei Zomi sung le Zogam sungah maw, a diaka Zogam sungah manzaih masa penpen le nailung khawi masa penpen ang kiciaptehsak Pu Pum Kang in, nidanga zong Thuklai hausa sem ngei ina maw inah, tua teng pana inah hong piangkhia hi cih maw. Hong gen masa nuam ing inah, meltheih tanau vive le sikhat sakhat, Zomi sungah unau hi hang cih zong hong kipulak phapha nuam hi ngei in. Tua khit cianginah tan 10 dong Tedim pana khangkhia, tua khit cia tan 10 cianga Kawl a mate, Kalaymyo ah kah inah, tua pana tan 10 ka zawh cianginah hih Mandalay ah maw, a pa Myanmar Kawlgam i a saksiah, Kawlgam i a sak lam, a tung lamah khat bek a om maw, University of Nursing a ci a, pilsinna na nei inah, tua khit cianga 2013 kuma lukhu nelkai maw in, bang tawh kisai hiam cih leh Bachelor of Nursing Science ci inah, zato siamah tawh kisai lukhu nelkai na sang thei ing in. Tua kawm inah sang ka kah kawm siam ka sin sunga pen, siam ka sin sunginah hih nidanga ko i Zomi siamsin kipawlna maw, Mandalay a ute i a patkhiatsa 1994 kuma amau na pankhia inah Zingsol a cih laihawm a maw, tua takah managing editor na sem kawm, tua khit cianga tua kawm inah hih Zomi siamsin kipawlna Mandalay i a meng khat ahi maw, lai le ngeina lam a diaka tua department ah ken makai khatin a na kihel ing in. Tua khit cianginah a dang kihelna tampi te bel gen nawn dah ni inah, tua khit cianginah sang ka man cianginah mate, Zangkong ah tawlkhat sung pilsinna nei beh inah, tua khit cianga hih i Zogam khuapi ahi maw, ka khankhiatna Tedim ngiat ah zato siamah kum 3 le lang sung na sem ing in. Tua ka sep kawm inah ka kihelna tawmcik hong gen ding hi leng pen, sang kah lai-a, siam ka sin lai-a ka kihelna sa maw, hih Zingsol a cih pen, Zingsol Media Group ah hih editorial board pana editor tena maw, editor amau i a pawl tena hih numei tawh kisai zong lapsangna zong hi pah in, nang zong editor khat in ah hong kihel in ci-in ah amau ngetna ong ngen inah lunggulhna ong pulak cianginah kei zong lungdam takin sang pai inah editorial board sungah kei kia numei hi pah in numei editor ka sep kawm laitak hi tu dong mah maw. In tua khit cianginah, tua le ia i siapa Sia Thang Van Lian pen ka makai uh hi inah. In a dang zong bel kei bang ka huh theih luat om kei in ahi hang, a kisapna munmunah maw in Tedim ZYA, Zomi Youth Association Tedim i media nasepna ahi, Tedim Post ah huh theih bangbang inah huh, tua khit cianginah ZYA Tedim ah EC member bel hi lo ahi hang, pawi khawng a om ciangin ahi zong ZYA Tedim i makaihna tawh a kibawl ahih kei a leh amau i vaipuak zaw deuh maw, tua hun ciang amau i vaihawm pawi tuamtuam ah, siapa i hong sawlna bangbang a ci mai ni, hun kem sem vit zel inah, theihkholh loh a, MC khawng sem zel maw. In tua dan hi inah, a diaka hih siapa tawh ka kimuh ciangin zong ka lungdam mahmah in ka inntungte lah hi, tua ciang ka u lah hi inah, tua khit ciang ka sia le ka makai mahmah hi amah maw. In ZYA Tedim ah ka muan mahmah uh ka sia hi cih zong ong pulak nuam ing ei. Tua khit cianginah, hih i siapa, Sia Pau Khai mate, Sia Pau Khai inah kum sima ama i makaihna tawh a kikuankhia zel ahi Zosiam Gospel Ministry a cihna ah 2010 kum paninah na kihel thei, member khat inah na kihel sang kahna kum nihna hi paninah, kum khatna lai pen ka theihna bangmah om lo, bangmah thei kisa lo, kimuang lo ka hih maninah zui thei lo inah kum nihna, ka sangkah kum nihna kipan sangkhak hun sung pen mawk zat ding pammaih lua e maw. In tua ih cianginah cinah December kha, a diaka December kha sunga zato om lohna Zogam khuate ah khe tawh, cycle tawh hi zonginah mawtaw tawh tun theihna bangbang, in Tauleng khua bang pen khe tawh ka pai ngiat uh hi. In tua maw, in vot khawng tam, in tua khit cianga tem bang tawi phot zezen inah lo va, a mai-a singkung nengnengte vat kawmkawm, kiak khawng pen vat kawmkawm a, phulto manga mate, cycle zong pen hoihtaka tung thei lo hih maninah tua lai bang in pai na pai inah, sun lam pen a khonkhonga cina bawl cina vel, zatui sun, zatui pia maw, in a mawkna a tua dana hi va hihsak thei. Tua khit ciang nitak hileh cidamna tawh kisai a thusinna pia ahi zonginah teci panna hi dan mah inah na nei thei zel ung. Inah tua ka kihel zawk deuhnate pen tua teng hinah, tuni inah a dang zong ka gen ding tampitak om napi inah ong gen nawn dah ning in, a diaka siapa mahmah tawh maw, Sia Lian, Sia Thang Van Lian tawh ka kimuh theih mahmah pen ka lung uh dam mahmah hi in, hih bang sia na neih khak uh zong pen ko tege bang den dong kikumkum ung in maw, hampha mahmah uh hi cih, ka kikupkup uh maw, den mahmah in zong biakinn sungah kikum lai ung in, bang hiam cihleh, Tedim, i Tedim khua sungah bang makai ah ka muan pen lah hangsanna la nei, a man thuman thutak lah deih maw, in sem ngam bek tham lo a phu ngam in khangno mahmah le pilna siamna kicing a, ko bang hileh bangmah zong bangci dia a panpih thei lo lo hi mah in, ahi hanga khatvei bang pen ci dihdih le Planet Shaka teng pai e maw, Tedim ang pai, ZYA tenah, ZYA Tedim inah zindo tavuan lai e maw, mawhpuak lai inah tua le, tua cianga nai 6 a kipan ding hita in dungdung daidai sa ziahziah ta e maw. Tua pen inah tua cianga music khawng lah, instrument teng khawng ki set up khin gai ta. Tua laitaka pen hih hun kem ding om lo in, tua cianga Sia Lian inah phone set veva e, nai 5 le langsat ding hita maw, nai 6 a hun kipan ding pen in. Tun tua le nai 6 a Planet Shakers te tawh maw biakpiakna CCJ hall ah kibawl ding hi na, nang hun ung sem e ung ci ziau e. Tua dan ci na, tua cianga tai henhan maw, tai henhan ina. Kei zong pen tua lai a vak laitak hi na, tua cia cia samsam ina. Kithawi in nai 6 khawng a pai to henhan pong e. Pai ina, tua khit cianga siapa tawh kikum ina, tua pana i Mangpau khawng tawh, ahi zong ei pau mahmah tawh, ahi zong a semsuk manggawp ina, ko bel bangmah hih zawh lah nei lo lo, ahi hang siamna pilna kicing lo maw, ahi hang a lau lo hi pong e maw, en hangsanna tawh Pasian ina tua bang hunte ah zong, ahi henhan hunte ah, hih siapa mahmah tawh hi zong, hih minam sungah ka seppih uh le ka mapanpih uh u le nau ZYA Tedimte tawh kithuah khawm a, na ka sep uh cianga Pasian ina gualzawhna hong piak tampi om maw. Tua Planet Shakers te zindona vai hi zong, pawi vai hi zong, tua khit cianga a diaka U Kong Tan, saya sia, laigelh siam U Kong Tan ina Tedim ah hong pai a, hih Zomi Myota Sape Khayi ci ina maw, in sape hawpyaw puai hih lailam tawh kisai thugenna te ah zong, ya siapate mah tawh, bang ci dia, in da kuat tih maw, in da kuat tih, manlang lo lo lah gel khol cih dan lah om thei lo, ahi hang a lah zekai lo kiau a, in hih bang ci dia, a kiciangtan hun sung khat a Pasian ina tua banga gualzawhna teng pia a na khempeuh pen gualzawhpih toto ahih manin ah, hih mipihte khempeuh le pawlpi mi khempeuh le a diaka siapa tungah ka lungdam mahmah hi cih hong pulak nuam ing in ah, a dang gen ding tampi om mah ta leh, tua teng gen ing, ka lungdam. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni in ah Pasian bawlsa nipha sungah note tawh kimukhawm thei ka hih manin lungdam mahmah ing. Zong angtang mahmah ing. Ko pen Zogam pan hong pai hi in ah, ka mel ka sau zong cing khol lo cia nungak neu mah. Ka kum uh bel tam pian in ah, hang nungak neu hi lai ung ci tang gen. Kei pen ka khua lui pen Selbung hi in ah, ka pute ka pate i khuasatna maw, ka pa pen Zam Khua Thang hi in ah Guite, ka nu Cin Ngaih Zen hi in ah, hih lam a ten a theih ding in ah lasa, Tulsa lasa Suan No a cih pen ka u hi. Ka mel uh zong kisun sim pian in mah. Ka u hi in ah, hih tengah Pasian in ah hih teng hong tun nading in ah aman leipian ma pek a gelna na nei khol. Tua gelna sungah ka tun nading zong Zomi vai tawh na hi in ah, kei pen ka pian zawh kum 24 val sungah gamdang ka pai cilna US ah mah. Hi in ah tua zong Zomi vai mah tawh tung ka hih manin ah Pasian in Zomi ah hong bawl mahmah lungdam in angtang ing cih tua hong gen masa nuam ing. Tua leh hong sam ahi ZIUSA te hih teng kong pai nading uh hong gelsak ZIUK makaite leh, kei ka seppih, kei pen ZCD a sem ka hih ciangin ah, cidam lo, mit in khua mu lo, pu bang thauhkhansak ka nget laitak a mit ki-at e. Mu lo ahih ciangin a khut letsak in ah tua dan a thauhkhansang pia liang maw. Itna tawh Pu Cin Sian Thang in ah ka pai theih nading tangyongte lai hong piaksak in ah, cih dan hih lam pansapna zong khauh ahih manin ah dot zong om loin ko gel bang visa ngah pah in ah, Pasian in ah tuni ciang ama hong tonpihna, ama angvanna le ama khutma bek mah hi cih tua makaite le Pasian tungah lungdamna thu hong ko nuam lai ing. Kei pen 2014 pan a ZCD sungah na sem ta maw, na sem in ah, Yangon ah NLD te i party sungah tennan kah kawm in ah, amaute sangte a kah in ah, tua kawm in ah ZCD min tawh khangno min, numei min tawh a kisam meeting te a kah kawikawi in ah, tua leh 2015 kitelpih ciangin ah, Zogam ah me zong ding ci, ya, U Cing Cing i a pu ka pano maw, Pu Pau Lun Min Thang, tun Win Ci pa, tuate pawl, Pu Cin Sian Thang te pawl, amau khua Tedim lamah om khin ta in ah, hong paito in ci, sum la kuamah hong khak lo e maw, sum kuamah hong khak se lo. In ah hong paito in ci in ah, amau hong gen ni a pen Sani ni kigin ni hi ta maw, kigin ni sun a hong gen un ah, Vangteh ah pen, Vangteh ah nitak in ah, COE hawpiaw puai, thu genna om ding, tua nang thu gen ding ci lian Pu Cin Sian Thang in. Lungkham lua, a sum ding la om lo. Mawtaw tawh delh leng zong kipha nawn lo e. Tua hi cianga thu ngen inah tua ciang a koi pan hiam thei lo tua. Koi pana thu na za hiam zong thei lo maw hi, na upa pau U Nang Pian Khum maw. Tua inah, tua dan om ahih leh na delh to inla ka khua vua zong thugenna na nei in. Cinah amah amah inah, ka panote kiangah hih Khaipi Banzal maw, tua kiangah na pia phot inla ken ong nungkhak ning cinah amau innkuan inah itna tawh, nipi zawh ni khat ni vanleng amau ong leisak hi. Halleluiah. Zomi a dinginah kum, Zomi min tawh ka din mate, 2014 pan tuni ciang dong pen Zomi min tawh ka khua zin nading huhna ong kipia pen ka khut langkhat zong dim nai lo te sungah ma a pankhia na pawlpi upa pau ahih maninah mate. Tua tung mahmah zong lungdam ing. Tua panin painah zingsang nai 5 ka pusuah pen zingan pen vangteh delh kul ei cianga tunna na cycle tawh ong kha tawh bang tawh Tedim pen nitak nai 4 a tung inah, tua pan Pu Cin Sian Thang in ong ngakin Pu Cin Sian Thang tawh vangteh a pai inah Zo ngeina tawh biakna sungah gen ding a kilawm kei phial zong inah zu tawh sa tawh mate ong na dawn heng hang unah, Zo zu um tawh ong tawi lian inah ong tulh sawmin dawn kei ning ka cih leh Zomi thu gen ding na hih manin Zo zu na dawn kei leng gensak lo ding ci unah. Zingan ne lo zu khong kham phei maw. Ena nitak zu kham sa khong a thu genin amau tha ngah tam bel thei lo en bel tha ngah gawp maw cih dan. In tua panin ah thu genin a zinin dak hi ciang Kaptel ah pai phei maw. Tua inah Zogam ah a piang sialsa ka nek masakna pen Kaptel maw. Ya U Nang Pian Khupte innkuan mah inah ZCD pana, zum pana ong pai ulian teng gawh cin amau ankuang umna ong bawlpih in tua teng paninah, ZCD ading ka kalsuanna kipankhia in ton Tedim gamah khonga ka zawh khit uh ciang, ka pa Pau Lun maw tua UNG pa tua laitakinah ko khualam pen lei om lo i cianga lampi om lo hi phot cycle khong, cycle khat le mi nih pen bawm sungah kikhai in khau tawh kikai, mi tha tawh kikai set om lo i cianga mi tha tawh kikai inah tua i nak Zanggun maw. A laizang khong i tun ciang mi gim tai cianga a laizang kikhawl hi lel a tui tunga i ci kivei inah kilau e maw. A tua dan ei cianga a zui ding om lo cin amah Tedim ah ong tuaksuk inah Pu Cin Sian Thang in no pa ta va kizui vo le ci kei tawh ka pa Thang tawh ko kha 10 kha inah kahto inah ko khualam cycle tawh khua 30 kim Cikha le Tonzang myone sungah maw a gawmah khua 30 bang cycle tawh pai inah, lam ah ong kitawhsak hi napi inah a hoih ang kibawlsak lo i ciangin cycle bang i puak hun om a, i sawn hun om a, i tuan theih hun zong om kiaukiau mah. Inah khua khat bangah, tu dong tunah a na bawl tau tam bel thei lo kei pai kik nai lo kei ciang ko Haicin khua gei hinah Kawlgam tenah Zogam ah Kawlgam ah ong sim lo dan hinteh India ten zong lang na sim tuan lo i cianga gamgi a maw lampi om lo in lampi pen India te a kikawm inah khualzinna Haicin khong tawh a kikawmna vuah India te lampi kitawn in tua tawn inah pai leng ka MP pau ka pa Thang ka pa Pau Lun pen yui kau khan pan ong kiphiatsak ding ei cianga ko zong hanciam inah kei bek numei pasal nga le kei hinah ko cycle a hawl tekin a mai a sawn ko tuanna tek a nunga sawn a MP lo e ci om nawn lo hinah lui dung a maw Haicin ka tun dong uh tua dan inah sawn inah pai cih dan khong inah kipan inah hih i zinna mate tua ka genna inah no hih pawlpi pana ong luangkhia thupha mate ko a dinga kei i ka kipatkhiakna dinga bulpi ahihna maw tua pan Pasian inah gualzawhna ong pia in i MP te guk bang telcing ong ngah inah tua banah, Zogam ukpi ding inah mate khat bang telcing ong ngah inah tun zong amau mun ciat ah nang sem ziahziah thei i gam i lam i minam a ding mate, tua bangah ka mapan theih nangin ah ong pankhia, phulum phul nang lei khan pet a cih dan a mate. Tua dan ah hih kei i kat kal masa ong suanpih na pawlpi mite uh hi no pawlpi aitang mahmah in zong mate lungdamna ong ko hi ing cih tua ong gen nuam ing. Tua le hiah siapa maw, ka gen nop. Amah pen ken a min zaza lai atte zong simsim Korea om cih thei. Ina, a mi mu ngei lo. In 2016 cianga ko Kawlpi ah om ina Kalaymyo ah Pu Pau Lun Min Thang zong tua laitak kong paisukin. Hiah, public dialogue cina tua hi party sung le tua cianga, CSO te lam kimuhkhopna cina tua thugenpi dinga keng cial uh. Tua pen i genpi ding teng la ulian vive, a doctor vive. Hi Chin Yawin Winji pa, tua cianga Pu Kam Za Mung, tua hi ciang, Kawlpi ah 88 generation a lian pen Doctor Ba Ciu ci kei, tua ciang 11 media khat ci. Ken gen ngam kei ning ka ci le ka pa Thang Pau Lun ina. Ei i cuan cing ya mate, i siamna, i kivakna pen a tuam te hi na, na pai ngam kei le ken hong paipih ning cina, ko ka pa ta vua, aman hong paipih in cycle tong khai na. Ka lut uh le, a mai gua pen a ka tintan hi, tua ka thugenna dinga, ka tintan ta dinga mai gua pen a tu pen siapa. Ka sang naupang pa tong kimu kik kai manin lungdam. Kicinna om lo kei bang ci leng tan 10 ciang bek kah ina mate, ahi zongin Pasian ina ong makaihna le i pute i makaite ong makaihna tawh hi ciang ong tung thei hing cih tua ong gen nuam ing. Tua le, sianu zong 2012 kumin Kawlpi ka ciah ina, video ong zaih nuam ung ci ong kizawn ina. Tua le, aman ka pate kiang na ngen maw kai cianga tua U Pau Lengtong pa, David Pau no maw. Tua ina, ka tute uh ai cianga, ka pu kiang ka nget hi ong ci. Tua ai takin ci, ka va kizui ina. Tua ka video kizaihna uh a ka nu maw. Ka nu tawh ong kimu kik. In, ka nu ahi lam nunga thei pan. A khui zong en ngei lo i cianga. Cih dan khawng ina, ong intek mahmah ung mate. Tua khit ciang, hampha deuh uh teh cih kong angtanpihna mahmah uh i siapa maw. Kei bang ong pai dinga dah lua kei ai tua ma ko bel ZZA khawmpi cih dan hi dan Zomi khawmpi ciang, tulai khangthak pa le kimu kiaukiau zel e maw. Tua ina, amah ong pai ciang ka kha khat dah peuhmah in ken bang ai tua ma Zomite ai tang cin lai bang na khak kei e. Ong ciah kik in pilna na sin khit ciang tua ma ko na ding tentan nung ciah in cia ka kigen uh hi na, sang a man ciang zong ciahsak kik un. Ta zong gen nuam ing. Ina, kei pen tulaitak ka panmun dana pen ZCD ah khangno le numei aitang cin ong sam uh maw. Ta khit ciang hia, ZYA, Central ZYA te a bel RNU a cihna Assistant Secretary hin tua in bel na kei om lian ina na sem nai kei. In tua lo ZSYO ci siapan thei kha inte Zomi Students and Youth Organization a cih tua min kei siamsin ka hih loh hang siamsinte aitang a maw. Kawlgam bup, Tainta Lungye ne Chaungta, Tainta Chaungta ne Lungye a phuaisi maw hih nai ngai i sepna nau sang naupang tua sungah tangmi dingin Zomi siamsin aitang ina nungkum ina mi khat tam khat pen kum 2 hi na EC tam maw. Tua ei kiangah khat ong nget uh ciang makaite na Kawlpi siamsin na contact in amau Kawlpi siamsinte a ding man ding na om vat lo i ciang, tua U Kim Tuang in na siam na sin sese lo hang nang siamsinte aitang in na dingin cina tulaitak tua zong a len hing maw. En kei bel ka nasepnate tungtawna a sin toto sinin sem in a cih siamsinte thulu tawh a na kalsuan ing cih maw. Tuang gen nuam ing. Tua le teci panna tomno khat zani tu kal sung tu kong pai ma zingsang kikhop ma diaka ka thuah ka tuah khak mate Pasian hoihna in ka nau ka nuai a Suan Lian hia U Cing Cing in thei cing Suan Lian pen Malay a om amau naupang a sang a lawmte sangkahpihte Malay a pai ngeingai ciang lawp in na tai uh e. Na pai in tua Malay a na tung in a tua pen amah a nasepna pen gam sunga ci in mawtaw pi hih leiphu mawtaw khong ka hawl uh ci e maw. Tua in a gam sunga hi in a a nasepna pute i piak inn ah om ung ci. Tua pen zan nipi zawh ni nih ni hinte amau lam maw. Tua sun ah ka ci nuam kei ci in a a lawmte kiang khuan ngen in a a omna a giahna uh inn uh amah ciah in a lawmte inn a tun ciang amah na veng lo ci e. a lungsim man lo ci-in ah, amau zong hong hoih khak le ci ni nih khawng hih dan a na koih in ah, a hoih loh ciang zan hal sawn ni in ah kei hong hopih in, ka ute i contact la thei lo i ciang ah online pan phone sam in ah, na nau hai hi hong ci lian e. Hong cih ciang ah ei zong i cih nang thei lo, kidah mahmah. Tua ciang ka inn vual ah ka nu tawh ka pa tawh ka pi kum 90 a pha ding hi ta, ka pi tawh ka ute numei nih tawh om in ah, ciang kei hih lam hong zin hi lai ka hih ciang a, pasal teng lah ko kiang ah om lo maw, a vaihawm thei ding om lo, kei hong kici lian e ciang ah, bangbang hi zong in ah kuamah gen nai lo ding, thu ngen phot ding ci ka nget hang lah Pasian hong pia pak, hong pia lo e ciang ah, hong pia pak lo e ciang ah, zan ni innkuanpihte, ute gen in ah, U Khai Mon te kiang zong thu kum in, a manlang thei pen ah Kawlgam a ciah theih nading ci-in ah, Zadai Oke makaite kiang zong puaisa khawng zonsak un ci zongsak in ah, koimah zong pai man lo. Tua zan pen i ihmut baih pen le zingsang nai 5 khawng ki-ihmu cih dan hi in ah, a nasepna ah a lawmten inn ah lah nusia ngam lo, nasepna ah keng le lah amah mi nong hopihpih hong delhdelh cin na tai zel ahih ciang a, a lawmte na semsak thei lo in ah, a lawmte zong nawngkai tang ci mai e maw. Tua ciang a ei lah gamlapi a ki-om in ah kidelh man lo, dah lua. Zan ni khawng zong Sia Cawcaw, Full Gospel siapa, tulaitak US a om ahih ciang a, phone sam in thu ngetsak mai in ci, phone sung khawng ah ka theih sia, ka phawk khak, phone number ka neih teng sam in thu khawng kingensak in, zan ni bang sun ah khualpi in ah an hong nekpih in tua ka paina uah amah om thei lo ci phone samsam e. Phone sam in ah lenleng lah kei hong hopih lo in ah amah ut a pau. Tua ciang a min an hong nekpih a hiang ei an kine thei lo maw. Dah. Tua ciang a kilunghimawh. Kei zong pusuak in ah lawmnu tawh an hong nekpih pa nusia in va pusuak pak ning ci inn puah pan ah phone sungah thu ngetsak in, hong neh a om leh, hong hih a om leh Jesu min tawh paikhia ci na gen in ci. Tua tawh kinusia in kei zong inn sung lut kik in an nekna tu. Tua leh zan ciang a tua bangmah a phone setset uh e maw. Tua ciang a khua sungah meltheihte kiang na paipih un la, puaisate tuate tuate ding hi na ci gen in ah, tuzan na pai ung ci ciang tawh kei lah zingsang ka zan meng pen ni thum ni li pha ta ahih ciang a, zingsang lam ciang ihmu in ah ka thawh ciang a phone ka hong leh amah, ama nu hong khak e, ama nu hong khak in maitai thei lua in ah, tua pen ken lamdang sa phone sam in ah, ka khuapihte uh amah hai ta hi ci mai leng leitung mitmuh tawh mate dawi in ah man hi hai ta hi ci a, a tutpih ding a a na pai teng khat khit khat in hong hopih in, na nau dam hi, piangthak hi ci mawk e, halleluiah. In ah amah tawh zong minute 20 bang phone kiho in ah, aman bang ci hiam cih leh, gam sung pan ka pusuak uh ciang in ah ka mawtaw ka bus tuanna tungah maw, dawi tampi in hong zui ci. Hong zui in ah, hih pa pen mawtaw sung pan a tuahkhiat ma in ah, that ding in ah a sa ne ding, ei pawl a lutsak ding ci in amau tua dan in kikum in, kei zong ka ci lah dam lo, ka tha hat lo ahih ciang in ah dah mahmah ing, hihte ken bangci zawh theih ding ci ka ngaihsutsut leh tua Jesu min na lo in na ci maw, ka lungsim sungah hong om ahih ciang ka khut a nih a hi dia khut tum in ah Jesu in zo, Jesu in zo ci ka awng ci. Tua leh amau tua ka ot ciang a, a tua dawi i a pawl, Satan pawlte ci mai ni, ama muhdan a gen maw, a mawtaw sungah a dim a hong kikhawm in ah amau worship bawl ci. Hih pa khah lo ding ci in ah amau diang ziahziah in ah worship bawl uh hi ci. Satan phatna la cih dan maw, la nakpi tak a sa uh ci. Ka lungam guau ahih hang halleluiah ci teitei in ah, a worship lakate in ah hih pa a khut len un maw, Jesu min lo sak lo ding, Jesu in zo lo, en zo ding ci in ah a vek ua ka khut langkhat tua ka hong hih dan a man maw, man in ah tua a mat ciang kei zong tang zo nawn lo, kei ciang ka kam tawh Jesu in zo hi, Jesu in zo hi ci ka pulak teitei ci. Ka pulak leh a tawpna ciang khat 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 in ah koi pan a mang hiam, a si hiam, bang hiam cih theih lo in ah hong mang in ah, ka ci hong zang in ah tua a dawi khempeuh hong om nawn lo ci. Tua khit ciang Jesu hong pai in ah, nang bangzah bangzah in na gamta sia mate, dawi i ukna sungah na om phial zongin na min pen maw, tuuno laibu sungah sisan tawh kong tatkhiat ka tapa hi teh ci in ah tua ka min a khumna laibu hong lak in ah tua pen Jesu in hong nohset hi ci. Tua Jesu in hong nohset lian ciangin ah, a den a ka lutang na mangin ka ci ka sa na in ah, Ka om ding dan a thei lo, a am pen hih ka luzang panin a natna teng khat khit khat tuak khia le kilawmin ka cingdam hi, tun bangmah ci nawn keng ci. Halleluiah. Thungetna a vangliatna, Jesu min a vangliatna mate, Pasian in tu mahmah a, tuni mahmah musak in ah, amah bang lawm le gual tawh nuam a sa a, a kidelh a khe ngeingai hi na, tu-in ah ama kam pan mahmah in, u aw, ken Kawlgam ciah ding amah ka cia le maw. Hi na, zan ni khawng bang hi le amah a lungsim pongman lo i ciang a, tua hong leisak ding, cycle hong leisak ding khawng bang kici mai kei e. Tua hi na, u aw, bangmah ka lunggulh om kei, kei dawi tampi masa mate, dawi i ukna sungah omsa nangawn Jesu in, Jesu sisan hotkhiatna in kei nangawn hong ban lai i ciang mate, hih a thei lo, ka lawm ka gual tungah teci pangpang nuam ing, tun zong ka teci pan man nai kei, lawmten hong tutpih hi ci bia le maw. Ina, Kawlgam ka ciah ciang nong hih zawh leh Lai Siangtho sang kahsak in Pasian na sem nuam ing ci. Halleluiah. A sia pen nuntakna zong Pasian in ah hong hoihsak kik thei. Zan ni in ah lai gelh in ah siapa ten zong mu kha inteh, Zomi adingin ka sepna ka innkuan en zo lo cih dan na sa lua kei cia tua gelh kha maw. Kei zong nidangin Lai Siangtho sang kah hi mah in, a hang Full Gospel ah bang a kipiangthak lo dan ahi ve. Ahi zongin ah, hih nainganyi sungah lut in ah Lai Siangtho sang ka man ciang tua kipan peuhmah i sanggamte, i nu i pa dam maw, dam lo maw, ahih kei leh lung uh gim maw, lungnuam maw, kha sungah nuamsa maw, ahih kei leh leitung tawh nuamsa maw cih pen ki-en kha lo in ah, Zomi adinga inn ah kha khat Kawlpi Kalaymyo ah ka ciah zawh bang 2015 pan tuni ciang dong pen kha khat ah inn ah ni 15 ka om loh hun tamzaw. Tua hi na, ei i inn om leng lah khualzin tung kici in ah kitawl ngangai e. In innkuan ading mahmah kisem kha lo. In hih pen Pasian hong sawl nasep hi ci kei le kei ka kitheih khit hi napi in, zan ni bangin ah nusiat ding nangawn dong a mate, ka innkuanpihte van kol ding hi cih nangawn dong a lungkiatna nei hi mah ta se leng, zan khat ka ihmut kal sungin ah Pasian in tua ka innkuan i sung i buaina khempeuh hong lakkhiatsak a, nopna tawh hong laihsak Pasian in. Halleluiah. I Zomi le i minam nasepna pen Pasian in a gup mahmahna tuni in ah kei tungah hong kilang hi mate. Tua in ah i thungetna vanglian hi, i Jesu min vanglian hi. Tua ciang Pasian in Zomi cih i minam le i nasepna te pen aman pen hong gum mahmah mate. Aman hih kei bang zan ni ka lungsim dan bang le ciah mai dingin ah bangmah zong sem nawn lo dingin ka innkuan ading cih dan a ka ngaihsut na teng pen Pasian in nang ka Lai Siangtho sang kah lai ah hih nainganyi sem ding, Zomite i uliante le mipi lakah pawngku dada ding a ci a prophet siaten prophet hong piu hi na. Tua pen zan ni, tuni, tuzing mahmah in phawk kik sak mate, kei khawl sawm hi mah ta se leng, nang kong koihna lampi a sem inla, ken na innkuan na en ning a ci hi ding hi cih khamuanna nei kik leuleu. Halleluiah. Ena, lungdam mahmah ing. Ka nau zong ahi thei le zing le thai ciahsak nuam in, a sum le pai kisam teng ken vaihawm ding cih ka gel hi na. Pasian in a hun la bang ka nau pen nu le pa kiang tutsak zawh nang mate. In ka nu le ka pa kiang bang ka nau hi kici ngam lo, amah tangval lai amah bek, ka ute lak ko kiang om om lo maw, ka u pasalte. Tua in ah ka pi la kum 90 pha ding hi ta in ah, tua bang za le amau dah lo dingin ah kha peuhpeuh zong hi thei ciang a, ka nau no tawh omsak nuam ing ci ka khem hi na. Tua thu za kha hiah ngial lo a, Pasian in cidamsa ka nau ciahsak ding ahih manin lungdam mahmah ing. Pasian minthang ta hen.